Podsvilajskom kraju ugiba stoka, a pravi se razlog ne zna. Stočari su zabrinuti i čekaju reakcije nadležnih službi. U posljednjih 20 dana u Podsvilajskom kraju uginulo je 50 krava. Stočari su, kažu, nemoćni. Pitaju se dokad i od čega im stoka umire. Prizori bi, važno je napomenuti, neke možda mogli uznemiriti. U mene je Ante Batalića 15, u brata mi moga Tomislava 4, u još jednom 1, još jedno gospodarstvo blizu nas 5 komada, govori stočar iz Maovica Gornjih. Zašto naši veterinari koji nas zastupaju neće da izvadimo krv svakoj kravi, svakom biku, svakom teletu? Zašto bježe od toga? Pita se Jure Turudić. Dragi Hrvati, tko ubija hrvatsku stoku? Po čijoj naredbi? A tko od toga ima koristi? Svi znamo da ministar Grlić Radman ima tvrtku Proteinka, koja uzima milijune godišnje na nesreći seljaka. Otac mu je bio poslušnik Tita i partije. On je bio poslušnik Tita i partije i tako je došao do milijuna. Osobno gledam poveznicu između tog smeća, zločinačke organizacije i naredbi EU. To je moje osobno mišljenje. U nastavku pogledajte kako je to danas i sinoć izgledalo. Ljubav nije! Di? To je znači 14. U 10 dana 14. Suze, kaže Nikola briše jer zna kakav ga prizor čeka. Evo, nemamo što se sad govoriti. Je li pluješ, je li boleš, šta može biti? Evo, zdrava izašla, ajmo reći da je zdrava izašla. A da nije zdrava ne bi došla ni ovdje. U ruke uzima mobitel, dojavljuje veterinarskom inspektoru još jedan slučaj uginule krave na padinama Svilaje u mjestu Gornje Maovice. Televizija je ovdje krava, evo snimamo novu kravu, najnoviju. 14. po redu. 14. iz njegovog stada, ali kažu nam stočari u posljednjih 20 dana nema ovdje OPG-a koji nije ostao bar bez jednog grla. U mene je Ante Batalića 15. U brata mi moga Tomislava 4. U još jednom gospodarstvu 1 pokraj nas. Još jedno gospodarstvo isto blizine nas 5 komada. Ukupno tvrde uginulo im je bar 50 krava. Pitaju se od čega i pitaju se dokad. A mi propadamo, svaki dan mi propadamo, mi od ovoga živimo, ljudi. Od ovoga živimo i drugo ništa, niti znamo raditi, niti hoćemo raditi. S tim te ti živimo, ostali smo ovdje, stvorili smo obitelj. Nismo ošli nigdje. Ispred televizije samo želimo da nam dokažu od čega je blago krepalo, toksičnu analizu da nam napravimo. Ako je to problem, znači koliko para, svi ćemo skupiti, daćemo. Veterinari koji nas zastupaju neće da spratimo blago i da izvadimo svakoj kravi, svakome teletu, svakome biku krv, da se krv nosi analizu, da se ustanovi šta je. Zašto biže od toga? Iz Državnog inspektorata odgovaraju nam, uzeli su uzorke svih uginulih krava i utvrdili da se ne radi o zaraznoj bolesti. Iz resornog ministarstva to potvrđuju, ali i dodaju, mogućnost trovanja životinja ne može se u potpunosti isključiti. Iz splitske policije potvrđuju nam, provode izvide. No stočari tvrde, institucije su u ovoj priči zakazale, a oni su, kažu, bespomoćni. Ne ugibaju samo krave u Splitsko-dalmatinskoj županiji, nego i u dijelu susjedne Šibensko-kninske. Ovo je žalosno da je neki vuk ili nešto da je nađen tu na terenu. Tu bi bila sada krim policija, tu bi bila sve inspekcije iz Zagreba došle tu. Imaju osjećaj, kažu, da su prepušteni sami sebi. Daj ljudi, pomozite nam da otkrijemo koji je otrov, da znamo kako zaštiti mladu. Nema troj male dice, troj mačari. Čega da ja njih ranim? Lako je ben za mene, briga mene, ja ću živjeti pod vedrim nebom. Od čega da ja dicu ranim? Šta ja trebam? Ne znam, jedino se mogu, ja vam govorim javno, da mene ode sve blago na ovaj način, ja se ubiti, ali ja neću moći gledati dicu u gladu, ja neću moći. Gospodin Nikola ostao je bez 14 grla. Dobar vam dan. Kakvi su uopće osjećaji ovih dana posljednjih? Znate sami kakvi su osjećaji. Bez 14 članova ostati, to je kao obitelj. Kao jedan član obitelj da se izgubio, Igore. Ali 14 komada, to je malo... Ne znam, nisam pametan. Trenutno sad leže na tlu ovdje 2 krave. One čekaju, jel tako, ovu tvrtku koja je specijalizirana da je odveze. Danas je nedjelja, oni ne rade. Tako je, čekaju proteinku, ujutro će proteinka doći do 9-10 sati. Ako ne bude još dio žrtava na drugom području, ako ne bude, onda će ja čekati red kad će doći. Jer ne mogu sve pokupiti. A sad doći ili pokupiti, neće li. A ovo moram prijaviti današnju. Ujutro za proteinku, da bi ona
zapisala i da bi došla po nju. Ova već može ići, ali kad? Ujutro, sutra. A Jel brinete? Šta će biti noćas? To ne znam. Hoće li za ujutro biti šta? Je li brinete da je ovo opasno i za zdravlje ljudi? Ja se bojim najprvo za sve. I za sebe, i za okolicu ljudi, i sela, i svega. Jer to je nemoguće. Mislim, nije to jedna krava, nije to 2 krave, ajde, 1, 2. Ali uginjet kokoša ima, a ne volku. 50 krava, oko 50, možda i više. Na ovom području našom. To je, a i žalostno. Svaki dan gledaš ono što ne treba gledati. Jel vama ovo itko može nadoknaditi? Ne može. Niti mi treba ko nadoknaditi. Samo želim da se nađe štaj. Je li bolest, je li otrov, nešto mora biti. Ili je u zraku, ili je nekako donešeno, nešto je donešeno. Kako, ne znamo. Svi se pitamo šta je. Vidjeli smo šta je, a ne znamo šta je. Jel sumnjate na nekoga ili na što? Ne mogu ni u koga upri prstu. Ako mogu upri prstu, da mogu iz zraka upri prstu. Da su avioni nosili. Ništa više. To moje mišljenje. A ne mogu ja od nikoga drugoga okriviti. Rekli ste mi danas da su zapravo u cijeloj ovoj priči po vama i ostali vaše kolege rekli su mi da su zakazale institucije, da su podosta onako strome i spore. Policija se uključila u cijelu priču. Kad očekujete nekakav rasplet? Meni se čini da nije dignuta Slobodna Dalmacija, ne bi ništa bilo. A kad sam javio Slobodnoj Dalmaciji, onda došla i televizija i sve novine. I policija. Došla policija mi kući, a šta je napravi zapisnik, čao Bog, šta? A institucije druge šta će biti? Ja sam očekio da nešto bude i da žurno napravi. Hoće li napraviti, neće li? Ukoliko ne napravi nešto žurno, srida, četvrtak, krajnji rok, bude laki leševa, iđu na glavnu cestu. Proteinka neće ih goniti, ja neću dozvoliti dići zat. Pa neka onda snimaju, neka Njemci, Austrijanci, Slovenci, neka snimaju, možda u njih ima nešto bolje. Možda će on nam neku dati nešto što je pametnije, ako naše institucije neće napraviti. Zapravo ćete napraviti nekakvu vrstu prosvjeda mirnog? Pa, tako nešto. Bude li još leševa, tako će biti. Ako on ne napravi ova 3-4 dana nešto što treba napraviti. A to oni znaju najbolje, ja nisam veterinar, oni znaju najbolje što treba napraviti. Vi i vaša obitelj, vi živite od stočarstva? Pa, i dosta njih ovdje živi od stočarstva. Maš svita. Plaćaju sebi mirovinsko, plaćaju sebi zdravstveno, sve plaćaju. A oni ne znaju gdje su maluci. Na kart ne znaju pokazati, a znaju kad treba nešto nam uškrniti od poticaja. A kad se dobije i poticaj, pa evo te poticaj ukinite, a dajte meni da zdrava beštija bude. A ne da ja uvozim beštiju, šta će mi uvozna beštija? Šta sam dobio od toga? Ništa. Rekli ste mi danas da krava nema markicu, digli bi se svi, a ovako kad je uginula. Tako je, nek jedno tele ne markira. Svi će skočiti. Tele bez markica. A da je vuk ovdje, šta bi onda bilo? Cijela bi skočila sve, ovako za jednu kravu, 2, 5, 15, meni je 14. Do noćas, do ujutro, sutra, do podne, bojim da će biti još koja. Daj Bože da neće, ali mislim da hoće. Još samo kratko, za kraj tu je i magarad i telad, njima nije ništa. Ima 60 teladi u toru, ni jedno ništa. 6 magaradi pase zajedno s kravama, piju vodu zajedno. Nisam primijetio. Niti gine, ugibaju. A kraju ugibaju. Od čega? Zašto? To nismo pametni. Zapratite kanal King Invictus Official. Svakodnevno pratimo i neovisno izvještavamo o vijestima u Hrvatskoj. Borba počinje gdje mainstream završava.